皆さんこんにちは。裏技英語、今週も始めていきたいと思います。どうもCo-host の一人石井てるみです。皆さんお元気ですか？私は元気ですさあこの方も元気でしょうか？どうぞ。I'm Genki. Hello everyone, my name is BJ Fox and welcome to another special episode of Urawaza Eigo, and it's special because, Terumi, it's another Urawaza interview. お、裏技インタビューイエーイ And a special one, especially special one, because I think this possibly is the most perfect interview for us ever. Most perfect と言ったね BJ。 Yeah. いやでも毎回ゲストの方ね Most perfect なんですよ。Well, this one is even more perfect. Even more perfect って言っちゃう。How so, BJ? Well, okay, firstly, the gentleman we're going to speak to works for Amazon. Amazon もうね、本当巨大企業になりましたよ。ね。Well, it's like the perfect まあ外資系企業といえば Amazon ね、GAFA、まあ、ガーマって今言うのかわかんないですけれども、GAFA の2番目の A なのか4番目の A なのかは私は知らないですけれども、まあ one of those A's, right? Right. And not only does he work for Amazon, he works for Amazon Music and is a senior marketing manager for podcasts. ほほう、まあ Amazon もいろいろなファンクションがあるでしょうからね。その中でも Amazon Music に所属されていて、なんとポッドキャストのシニアマーケティングマネージャー。ポッドキャストって言った？ Yeah, podcasts. Oh, then this is too perfect. It is the perfect one, isn't it? なるほどね。 So a quick introduction to our interviewee, Yuta Tanaka. Like I said, he's currently in the podcast team at Amazon Japan, having previously worked for Google Japan for over 6 years. はい、今日インタビューさせていただくのは田中裕太さんです。今は Amazon Japan でポッドキャストのチームにいらっしゃいますけれども、以前には6年間 Google Japan でも働いていらっしゃった。すごい。ガーマのじゃあ2つをコンプリートされてるということですかね。Yeah. はい。If you get all four, you get a free drink. Free craft beer でしょFree Free craft beer ね。これ4つコンプリートしてる方もね世の中にはいるんでしょうかね。There must be. ね、そういう方がいたらね、東京コメディバーに行ってね、クラフトビールをタダで飲ませてくれと BJ に言えば飲めるそうですよ。And full transparency, listeners, we have a special announcement at the end of the episode. なんと今回のエピソードの終わりにはスペシャルアナウンスメントが待っています。Wow! Actually, I'm going to say it now. We will be launching a new podcast together with Amazon Music, and that is how we know Yuta.はい、最後にアナウンスすると言いましたけれどもすでに言ってしまいました。なんと私たち新たなポッドキャストプログラムをローンチすることになりまして、それがなんと Amazon Music さんとのコラボレーション、Yeah. はい、となっております。そういったプロジェクトがね実は始まってまして、その関係でこの田中裕太さんとも今回知り合うことができました。But stick around to the end where we'll give you the full details. And on that note, shall we meet our guest for today, Yuta Tanaka from Amazon Music. はい、詳細についてはまた番組のおしまいでお知らせしたいと思います。それでは Amazon Music から田中裕太さんです。イエーイ。Yuta, welcome to Urawaza Eigo.How are you? I'm good, thank you. You were saying you were a little bit nervous. Yes, I am. ゆうたさんなんかね、もう私たちは実は何回かお会いしてますけれども、すごくねどっしりと堂々と普段されてる印象なので、ナーバスになることもあるんですね。Yes, of course. But I'm super excited to join your show. いや本当にウェルカムでございます。We are very happy to have you. Okay, now for the benefits of our listeners, Yuta.You work for Amazon Music, correct? Yes, correct. And that's how we know each other. Quick question. You currently are the Senior Marketing Manager for podcasts. What does that mean and what do you do? Yeah, so podcast is audio content. Yeah. And you can listen to these shows on your mobile phone or other devices with Amazon Music. Yeah. Also on Amazon Music, we have exclusive and original shows as well as other third-party kind of creator content. Yeah. So basically,
as a marketer, I will develop marketing plan and execute it, and so that those shows can be enjoyed by listeners. まさにポッドキャストをAmazon Music で配信されているわけですけれども、でサードパーティークリエイター、はい、いろいろなクリエイターの方がいらっしゃいます。まあ私たちもそうか。Are we third party creator? Yeah, I would say so. We third-party creators, Yuta? Yeah, yeah. はい。まあいろいろなポッドキャスターがいますけれども、まあそういったことをポッドキャスト are you in charge of only podcasts or other music as well? Not only podcast. ポッドキャストの責任者でいらっしゃると。Not 責任者 I would say. 大変失礼しました。日本語だとどういう肩書きになるんですか？日本語だと、はい。日本語あるのかな？ないのか。ショーマーケティングシニアなんで上級。はあ、上級マーケティングマネージャー。もう結局ほとんど英語ですけれどもAmazon Music さんにお世話になるようになって気づいたんですけれども、もう日本にある会社ですけれども、もちろん本社アメリカですけれども、日本内でも皆さん普通に英語ですよね。 Yes. Amazon 全社そうなんですか？ I mean, between Japanese people, we speak in Japanese. Yeah. そっかそっか。 But like companies kind of language is Yes. English, in English. Okay. じゃあ仕事とかメールとかはもう全部英語ですか？ Yes. それはもうそこはもう日本人同士でも。 Depends on the situation. そっかそっか。 But I シチュエー guess ション if one person そう on CC doesn't speak Japanese, then the entire conversation. そうですよね。もう一人でも外国の方がいらっしゃったらもう全部英語って感じ We になりま try すよ to, ね。 we try to. そうなんですよ。だからほとんどの方がすごい fluent English speaker で、当たり前のようにそれ Well, 会話 I を would してね。 say over the last few months, we've had some dealings with various people in Amazon, Yep. and everyone speaks amazing い English. や本当もう次から次へとこんなにバイリンガルでバキバキにできる方がこんなにやっぱいらっしゃるんだなって私も感動してたところですよ。 Actually, that leads us on to the next question. Yuta, like I've looked at your CV, I've looked at your LinkedIn. You know, you spent some time at Google and you've got experience in sports as well. But you do speak great English. Can you give us a quick overview of your early career and tell us how did you become so good at English? I'm still learning. Very I humble. would say. Yeah. Yes. 謙虚でいらっしゃる。 Yeah. So I grew up in Tokyo, Japan, and my father, worked in sport industry for a long time. So I had seen his work growing up and decided that I wanted to pursue working in the sport industry. お Yeah. 父様がスポーツ関係のお仕事をずっとされてたんですか？ Yes. へえ。 So he was the race director of Tokyo Marathon. So he was Really? the founder, not founder, but founding member へえ。 of the Tokyo Marathon. Yeah. So What's your best time? my best time. Yeah. いやゆうたさんのベストタイム。ゆうたさんマラソン走るともまだ行ってないのに。 I have never actually tried Okay. full marathon, but I do trail marathon Okay. in the mountain. But Oh. it's not Trail running. Trail Yeah. yeah, it's not city Yeah. marathon. I Okay. would say, yeah. So seeing my father's work, he's traveling all over the world. I wanted to kind of, follow his work, professions. Yeah. And so what did you do? You worked in sports. You worked which company or Yeah. what sport? So, I went to grad school in San Francisco. I Okay. studied the master sports management. And after that, I got my first job in Boston, working for, it's called Global Athletics Marketing. Okay. Global Athletics Marketing. Yeah, so Okay. they are the agent company. Yeah. So they represent like 30 to 50 Olympic athletes from all over the world. So I was business development manager, meaning like they have events. So I try to get sponsorship or, selling tickets Yeah. and promoting also the athletes. Yeah. So that was my first job. すみません。大学で、大学大学院 大学院で grad school, yeah. グラスゴ Grad school. ー。Grad school. Grad school. So Grad school ね。 Yeah, graduate school. 大学院でアメリカ、
University of San Francisco に行ってスポーツマネジメントを勉強されて、はい。Yes. で就職先がボストンのグローバルアスレチックマーケティング。Athletics marketing. アスレティックスマーケティングで、そこでいろいろななんかオリンピアンの人も含めたそういうスポーツ選手のマネジメントをして、何をするんですか具体的には。So athletes, sometimes they need support to compete in, best race or track and field event. So we negotiate with race organizers, and also we try to get sponsor. So negotiate with brand, to get endorsement for the athletes. Also we have the event. We produce event like track and field event so that our athletes can kind of compete in the global international track and field event or road race. そのアスリートをサポートする資金を集めたりだとか、彼らのためのイベントを立ち上げたりだとか。その陸上競技の選手が多かったんですか？ Yes. へー。 Mainly track and field. Anyone I would know? American, Japanese? Americans, most, and also some African runners. Okay. へえ。100メートルとかそういう Yes. 選手ですか？ Tyson Gay, he's Tyson very Gay? famous. へえ。 Yeah. Now they have different like new generation, but I'm not following it a lot. That was in 2014 or 13, so it's a little bit long time ago. はあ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 。あの人はジャマイカの Usain Bolt. ボルトとかもですか？ Yeah, so actually we hosted event in Yes. New York, Yes. Yeah. and we signed with Usain Bolt for that race. Wow. So once we signed the athlete, Yeah. my job was so easy because the ticket was sold out without any effort because we had Usain Bolt. へえ。 Also sponsorship, we could sign with lots of brands because right before Rio Olympics, Yeah. Yes. so many brands wanted to have a kind of association with Yeah. Usain Bolt. So I went to airport to pick him up. サインボルト空港にお迎えに行ったんですか？はいって言って。Yes, Was he a nice guy? he's a nice guy. Yeah, へえ。 but he has a accent, Oh, Jamaican Jamaican accent. accent, yeah. Yeah. 車運転したんですか？ゆうたさんが。 Yes, BMW was sponsor, so Oh, wow. I was driving sponsors ゆうた car. さんはじゃあそのスポンサーの車を直に運転するところまでやって、それでウサインボルトをなんかわかんないですけど、 Yes. ホテルに運ぶとか、そういった Any 結構現場の仕事も small するんですね。 task, not small tasks, but like sometimes, I mean, we need to do something. Yeah. Just I go there and then, Okay. try to. Like a何でもやるんだ。 a new grad coordinator position. Yeah. You do everything. You turn. So my boss called me like, oh, sorry, we don't have the driver, so can you be driver and then pick him up and そうか、新卒だからもう小回りが機動性が高いということで、もう何でもあればじゃあゆうたさん行ってきてみたいな感じだったわけですね。 Yeah. Would you say, compare the feelings, picking up Usain Bolt and having to drive him back to a hotel, or appearing on Urawaza Eigo, which was more nervous? sorry, that will be picking him up at the airport. Usain Bolt. I would sayそりゃそりゃそうですよね。Just let me give you more context. Okay. So Can we just stop there? Can I give you more context? That's a good phrase. あね、今の裏技良かったですね。Can I give you more context? Context. 素晴らしいですね。 So the event was in New York. Yeah. So I had to drive in middle of Manhattan, Oh. and the car was super expensive. Yeah. Right? ね、スーパーエクスペンシブだし、乗せてる人もスーパービップだし、 Exactly. すごいことになってます。 Nobody cares, like, if that's BMW or other classic car, like all taxi driver kind of cuts in. And, Yeah. Yeah. So I was sweating. So I'm sure he was, talking to me sometimes, but like I couldn't basically, pay to attention and like I was really focusing on driving. そうね、安全に運転することで精一杯になりますよね。車の中2人だけだったんですか？ Other athletes as well. ああ、ザース率もあるんだけど、すごいいろいろな場面を経験されてきてるんですね。こんな裏技英語なんてへでもないじゃないですか。ナーバスっておっしゃってましたけどね。
そんなことに比べたら。You はい must have met some athletes, though. Sorry? You've met some athletes, haven't you, Telemi? まあ、会ったことありますけど、そんな車に乗せて自分が That's true. その責任を、命の責任を負うまでなったこと全然ないですからね。So, on to your current job. You work in podcasts now, and a little bit of an announcement. We are announcing our collaboration with Amazon Music today as well. イエーイそう、冒頭でちょっとお話ししたんですけれども、はい、Amazon Music さんとのコラボレーションを始めさせていただいております。Yeah, but before we get onto that, just tell us, like, what are the challenges you see in the podcast landscape in Japan? Like, how do you see the podcast marketplace in Japan at the moment? Yeah, so I would say the podcast market in Japan generally, it's still early stage. Early stage, yeah. So I see lots of potentials. And because of the pandemic, you know, people start to, you know, look for the new entertainment or media where people can get information. Yeah. So, like, for example, for me, my sight got really worse. Oh, really? Yeah, Your during eyesight got worse during the pandemic. Yeah. pandemic. So I think hands-free and eyes-free, you know, podcasts can provide these kind of benefits. I think that's amazing. ほほう、現代人は目がお疲れですからね。だから、ながらで聞けますものね。Exactly. 音声メディアってね。like 掃除しながらとか、ちょっと運動しながらとか。Yeah, I really like that. It's true. It's so nice not having a phone in your hand. Obviously, I listen to my podcasts on the phone, but actually not having it in your hand Exactly. is nice. Yeah. Yeah. And also now because of the internet, infrastructure, you can download from, anywhere and also wireless headphone. Yeah. That can also be kind of bonus, the benefit for users and listeners. So that is why I think now it's becoming more natural to, enjoy this kind of audio content for listeners. 日本でようやくこのポッドキャストっていう言葉が浸透し始めたところかもしれないですね。私も BJ と3年前始めた時に全く知らなかったですし、で、ゆうたさん曰く、今もまだアーリーステージですし、このコロナ禍もあって、目で見なくていいこの音声メディアというエンターテインメントはまだまだすごいポテンシャルを秘めていると踏んでいるわけですね。But it's growing though, isn't it? It's growing for sure. Well, and possibly the biggest news recently in the podcast market in Japan is the announcement of 外資系裏技英語基本のKEY。ビゲストニュース、ビゲストニュースですよね。もちろん当たり前じゃないですか。はい、ポッドキャスト、外資系裏技英語基本のキーがこの度 Amazon Music さんで配信されることになりました。Okay, and let's explain what it is. So we've been doing this podcast for about 3 years. はい。We've introduced over 150 urawazas. はい。And we've decided that we're going to go back to basics and teach some more structured techniques via a new podcast. はい、今まで150回にわたってお送りしてきた裏技英語の、スピンオフでもあり、ちょっとベーシックに立ち戻ってですね、150回今までたくさんのコンテンツをお届けしてきたんですけれども、ちょっとそれらを全部踏まえた上でもうちょっとストラクチャー立てて、ストラクチャーがSituational.シチュエーショナルね。シチュエーションだから仕事の例えば面接受けるときに使えるものですとか、もうちょっと系統を立ててですね、ブレインストーミングの時に使える裏技、プレゼンの時に使える裏技、ジョブハンティングの時に使える裏技というようにですね、ちょっと仕事のビジネスにおける場面別に使える裏技というのをご紹介していきたいと思っております。So it's perfect for new listeners, perfect for our current listeners who want to refresh some ideas and learn some new phrases. And it's going to be made in collaboration with Amazon Music. Thank you very much, Yuta. Thank you. ありがとうございます、本当に。はい、Amazon Music さんとコラボレーションでそのようなコンテンツをお届けするので、今まで聞いてなかった方でも新たに聞くことももちろんできますし、今まで聞いてくださった方も、ところによりは新しいエッセンスも含まれていますので、復習も兼ねてまた聞いていただけると嬉しいです。And when does it start, Yuta? August 11th. August 11th. 8月11日。So Urawaza Eigo comes out on Mondays. はい。外資系裏技英語基本のKEY. And the key is in English.
comes out on Thursdays. はい、ポッドキャスト裏技英語は毎週月曜日に配信していますけれども、新たに配信を始めます外資系裏技英語基本のキー Amazon Music さんにて毎週木曜日配信予定となっております。And the first module is going to be on presentations, which is something we haven't really discussed on this podcast. そうですね、プレゼンテーションのことを最初にお届けするんですけれども、プレゼンの中で使えるフレーズっていうのは、ね、今まで配信したことはあったんですけれども、あれですよね、なんかひとまとめでプレゼンで使えるコンテンツっていう風にはお届けしていなかったので、そういう意味では今回そのシチュエーション別っていうのでプレゼン前にちょっと私たちのポッドキャストを聞いてみて使えるものを拾ってくれたりだとか、そういった使い方ができるんじゃないかなと思っております。And we'll be releasing the entire first module, which is 6 episodes in one go, and after that it will be weekly on a Thursday. And not just on Amazon Music, by the way. It will be on Amazon Music and Spotify, Apple Podcasts, Google, typically where you listen to your podcast will be there. 8月11日木曜日に実はドカンと最初のモジュール6エピソードを配信するんですけれども、その後は毎週1エピソードずつの配信となります。そして Amazon Music さんと一緒に作っておりますけれども、いろいろなプラットフォームでお聞きいただくことができますので、はい、もう広く配信させていただきますので、たくさんの方に聞いてもらえたら嬉しいなと思っています。But there might Yuta be some special contents just on Amazon Music. Yes. Yes. Amazon Music だけで聞けるコンテンツ、ボーナスコンテンツ気になりますね。はい、そういったコンテンツもご用意しております。What's your favorite podcast, Yuta? My favorite podcast? Yeah. Business Wars. Business Wars. McDonald's versus Burger King. Yeah, exactly. Sony versus Nintendo. Nike, Adidas. Oh yeah, Nike, Adidas. Nike, yeah. Adidas. ビジネスウォーズ。Yeah. Is it in English? Yeah. 裏技英語 versus 毒アメ。裏技英語と毒アメなんかちょっとまた住んでる町が違いそうな気もしますけれども、英語という意味では一緒なのか。あれですよね。親戚ですよね、我々ね。はい、コラボもしてますしね。Yeah. はい。Okay, so tell me, Yuta, where do you listen to your podcasts? Yeah, so I wake up very early. Oh, really? Yeah, and then go to run. So when I'm jogging, Yeah. I listen to podcasts. Ooh. And also when I'm at the gym, I also listen to podcasts. So you run in the morning and you go to the gym? Not like in the same day. Okay. Yeah, sometimes when I have time, but 朝何時に起きてランニングするんですか？ like around 6-ish. うわー、朝早起きですね。 Trying to. Yes. 何キロ走るんですか？Have just 5 kilometers. Just ？5 5, キロ。 just 5 kilometers. just That's fine. いやね、今のね、どうでかね、たった5キロさって感じでしたけども、5キロまあまあな距離ですからね。それもほぼ毎朝とかですか？ Almost every day. うわー、 Yeah. ヘルシーですね。で、ジムはどういったジムに通われてるんですか？ Gym, I go to, actually I have a gym in my apartment downstairs. Okay. はいはいはい。ジムがついている Yeah. マンションにお住まいだと。さすがですね。結構じゃあマシンでガシガシ筋トレされるんですか？ Yes. うーん。 Sometimes. やっぱりアマゾンで働いてる人は違いますね。Yeah. わかんない。BJ もそうか。BJ もだってね、毎朝ジム行っ Yeah. て Every 運 morning. I do 動してます CrossFit も though. んね。 I do CrossFit, CrossFit which you can't listen to podcasts. That's because more intense. It's more intense, and there's a coach, Yeah. はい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 。 and they have this music like dum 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 that you have to listen to. でも私も B モンスター通ってますけど、 That's true. そう。何か聞きながらとか絶対できないですね。もう完全にトレーナーの人の動きを見て真似してっていう。 You can't be like on the bike. Is that B monsters punching? パンチング、そう。 And then you can't be like listening to like Nintendo versus. そうね。もう完全にスマホは置いてやるタイプのね、集中してやるっていう感じですけれども。Okay, Yuta, you know our podcast very well. And as you know, we like to introduce a phrase to our listeners, a phrase, a tip, or an urawaza. Now, what English phrase have you found useful in your career? What English phrase is important to you, Yuta? So I have a favorite kind of phrase. Yeah? I would say, I give up on giving up. I give up on giving up. Give up on giving up. Give up on giving up? It's like 2 levels of giving up. 諦めることを諦める
ということですか、ゆうたさん。 Yes, in Japanese, yes. どういうことですか、これは。 So I think in our life we have many setbacks or failure. That's just nature of life. And Yeah. once you start to accept these failure, and then failure is process. If you think that way, there's no point that you need to give up because it's all process. It's all part of the process. It's Actually, I like part of both process, phrases. yeah. I like giving up on giving up is a great phrase. I also like failure is process. Failure is a process. 失敗はプロセスに過ぎないから、失敗じゃないし、そう考えると諦めるっていう概念すらないわけですよね。 Exactly. So just you need to reach that goal. That's Yes. only Yes. end goal. Yeah. ゴールにさえたどり着ければ別に途中で諦めるとかいう必要がないわけですよね。 Exactly. その過程でちょっと失敗というか挫折とかがあってもゴールに向かいさえ続ければ別にそれで諦める必要もないし失敗も存在しないということです。 Yes. すごいですね。 And do you tell yourself this phrase when you're trail running? Yes, Up in the kind mountains? of. You're like, I want to stop. That's like, kind of similar thinking, trail running. Very simple thing. Just only you need to do is keep moving your foot, Yeah. right? Just keep running. Continuation is kind of, how can I say? Only way to climb the mountain. Yeah. So just you need to keep running. That's simple, but it's hardest. そうね、立ち止まりたくなることもトレイルランでも人生でもあるかもしれないですけれども、もうとにかく別に失敗したわけでも終わったわけでもないからとにかく足を動かして前に進めばいいだけと。 If you keep moving forward, you will reach that point, Yeah. the goal. とにかく足を動かし続けようと、へこたれている暇はない。頭では分かっていてもね、Yeah. 足はよく休みたくなりますけどね。Give up on giving up. Have you ever made a T-shirt with that? I created mug cup. You created a すごい冗談で聞いたら本当にグッズ作ってた。For yourself. Just for me. Just for I mean, yourself. my friend gave me actually for my birthday. ああ、モットーだっていうのをご存知な上で。 Yes, yeah. おお、なるほど。嬉しいですね。 I was super happy. Yes, I'm using almost for 3 years now. Okay. But what happens, Yuta, if you broke that mug? I will not give up for sure. ゆうたさん I は will try to fix or reproduce. そう破片をかき集めてまた使えるようにしますから、ゆうたさんは。さすがです。 Okay, Yuta, thank you very much for coming on to Urawaza Eigo. ありがとうございました。どうでしたか？ That was amazing, and I enjoyed talking with you. なんか笑ってらっしゃいましたけどね。どうされたんでしょうかね。Anything you want to say, a message to our listeners? So yeah, I'm also studying English, learning English every day. So I hope listeners can enjoy our new show. I hope they do actually enjoy 外資系裏技英語基本のKEY. Because what I hope we've created with that podcast is Yep. something that really will stay forever. It's very useful for different stages of your career. Forever ですか。 Well, what I mean is, like, on this podcast, telling me, Hi. it's sometimes very light. We talk about Luna, we talk about what's going on in our lives, and one phrase a week. Yep. But the new podcast will be very situational. So whatever time you've got an interview in your career, you can go back and learn the interview module. When you've got an important presentation, you can just revise again. And hopefully it'll be something that will be very useful to have in your back pocket for years to come. そうですね。今までお送りしてきたポッドキャスト裏技英語は、まあその時々でね、子供が生まれただのね、なんか婚活がどうのとかね、いろいろなことも含めて、まあ150エピソード以上お送りしてきましたけれども、またそれとはちょっとテイストが違うと言いますか、体系立てられていて、まあシチュエーションごとに、まあ教科書のように立ち返ることができますし、まあ全部バックポケットに忍ばせておくと、本当にお役に立つこと間違いなしで。Yeah. Although I would say we still do actually just talk in the same way, don't we? そうなのよ。 Yeah. 結局同じくライトな感じでは喋ってはいるんですけれども、まあ内容としては、まあ、ちょっと役割は違うのかなという気がしますので、まあ改めて、まあ、勉強し直したい、こういったシチュエーションで使えるフレーズをもう一回学び直したいという時なんかにはね、うってつけのポッドキャストとなっておりますので、
まあ同じですけどね、我々はね。はい。But actually, it's already out. It's already launched. It launched last Thursday. はい、8月11日木曜日に、はい、もうリリースされておりますので、今からぜひまたチェックしに行ってもらえるととっても嬉しいなと思います。外資系 is back. 外資系裏技英語基本のキー。そうそうそう、タイトルになんとまた外資系裏技英語というようにね、外資系というのが戻ってますし、サブタイトルとして基本のキー。あなたのキャリアの扉を開けるキーというのとね、基本のキーが、かかっているわけですけれども。And do you know who came up with that title? 私なんですよね。Was it you? I thought it was Yuta. That was me. No, joking. さすがです、ゆうたさん。私もちょっとゆうたさんだったかなって今一瞬思っちゃいましたけど。No. はい。But you have been a great help making it come together. Thank you very much for your support. I look forward to working with you moving forward as well. Thank you for being a great guest today, Yuta. Likewise. Thank you so much. ありがとうございました。本日のゲスト、ゆうたさんでした。イエーイ。So that was Yuta Tanaka from Amazon Music. Feels strange because we worked quite closely with him over the last few months. そうですね。もう数ヶ月もうすでにお世話になっていますので、改めてこうキャリアとかについてとかウサイン・ボルト運転でね、車に乗せた話とかまで聞けるとは思わなかったですけれども。Yeah. And also I liked his phrase, give up on giving up. Give up on giving up. Both the phrase, but I like the idea of having a motto or a mission statement. モットーやミッションステートメントを持つって大事ですよね。Yeah. はい、自分がちょっと立ち止まりそうになった時なんかに奮い立たせてくれますからね。Yeah, because you will, no matter what you do, you will have bad times. No matter what you do, like he said, failure is part of the process. So having something that you can just fix on when you're not sure which direction you're going in is always a good thing. 誰しもがね、今日うまくいかなかったなとか失敗しちゃったなって思うことがあるかもしれませんけれども、実はそれは失敗でも何でもなくってプロセスなので、やっぱ切り替えが早いですよね、仕事ができる人ってのは。なんかそれにも通じてるのかなって。大谷翔平選手はね、切り替えがめちゃくちゃ早いらしいですよ。I've heard that about a lot of アスリートはそうですよね。そうそう、だから They have to forget about failure. でもさ、サッカー選手のこともさ BJ 言ってたよね。ちょっとシュート外しても、上手い選手ほど次の瞬間切り替えてるんだよね。そう、だからそれはビジネスとかビジネスパーソンにも通じることなのかなと思います。Although I would say one thing, as you work more, your career grows, you realize failure is part of the process. When you're young, you're like, oh my God, that's the worst. I'm going to lose my job. It's all terrible. And then after a few of those situations, you realize, oh no, it moves forward. It will take its shape. And that's just something that you learn with time. 私、新卒の時まさにそうだったもん。もうこんなもんミスしちゃった、もうおしまいだって言って。結局ミスしたことよりもミスしたことによってなんか自分がネガティブなことに引きずられる方がよっぽどのダメージなのに、それ気づかなかったというか、まだ知らなかったよね、若い頃は。今ならわかるんだけどね、そのちょっとした日々の失敗なんてのは何の意味もないというか。And on that note, check out 外資系裏技英語基本のキー on any platform, Spotify, Apple, but especially on Amazon Music, and come back here next week for another episode of 裏技英語。ということで、2つのプロジェクト、2つの裏技英語プロジェクトが始まるということですけれども、外資系裏技英語基本のキー、すべてのプラットフォームでお聞きいただくことができます。Spotify、Apple、けれどもどこよりも Amazon Music で聞いていただけると嬉しいですし、オリジナルの私たちのポッドキャスト裏技英語もこれからも毎週月曜日に皆さんにお会いできることを楽しみにしています。また来週お会いしましょう。今日も聞いてくださってどうもありがとうございました。バイバイ。Bye. 裏技英語 Business English is so hard 裏技英語 I need a 裏技We have a brand new English learning podcast. 外資系裏技英語基本のキー。グローバル企業や外資系企業で必要とされる超実践的な英語とその裏技フレーズを学べる番組です。あなたのキャリアの扉を開くキー、鍵となるようなキーフレーズをご紹介します。You can listen on Amazon Music, Apple Podcasts, Spotify or Google Podcasts. 皆さんぜひ聞いてくださいね。